Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah hong ompih Kha Siangtho, tuni-in ah nang le kei tungah ama nasepna kiciangtan lo-in ah ama hoihna hong musak tua Kha Siangtho khatvei khutbetna tawh pahtawina pia leuleu dih ni le. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah nuam mahmah Topa min phatna sungah i lasakte, Topa in ah i lasaknate tung panin ah thang pia-in ama nopsaknate hong buaksukin, tuni-in ah i kipiakkhiatna zahzah, na up na muan ngam zah na ngah a cih mah bangin ah i lametna zahzah thupha hong pia i Topa hi. Amen. Amen. Tua Topa in ah minthanna tang tawntung ta hen. Amen. In ah Pasian min phat khawng, Pasian min phat a lamna, lasakna, dianna cih khawng pen maizum ding hi lo. In ah a beisa in ah mite khawng, mi khawng i hong vuiphan ding le mite khawng i hong ciamnuih ding khawng pen lau ding hi lo hi ve. Mite hong mat ding khawng i zong lau ding hi lo hi ve. Bang hiam cih leh nungzuite zong nidang in ah Jesu a sih khit tak ciangin ah a makaipa uh, a siapa uh kiman ahih ciangin amau zong a kimat ding pen lau mahmah hi ve. Meidawi mahmah hi ve. A kimat a kihen ding uh lau ahih ciangin bu kawikawi. Saulte khawng, sawltak Saul, Paul, Saul ute khawng in ah a mat ding pen nungzuite khawng pen thu-um mite pen na lau mahmah hi ve. Lau sita na lau, na bu kawikawi uh. Tua khit tak ciangin uliante khawng zong maw taw, siampi thukham hilh siate khawng zong in ah a mat ding un lau in ah na bu kawikawi un ah na hangsan vet lo hi ve. Na lau mah, na meidawi mahmah hi ve. Tua laitak a khuazing kihta, sikha kihtate dan a maw, meidawi mahmah, lau mahmah hi ve. Ahi hang tua a meidawi a lau Peter-te nungzuite Pentecost ni a Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah tua Kha Siangtho hansanna zong pia hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in bang hansanna pia hiam cih leh Pasian min phatna, Jesu thu, lungdamna thu genna ah, thawhkikna thu genna ah ahi zongin ah tua mun san ah amaute pen lau nawn lo. Siampi, ulian, thukham hilh sia, ulian tampite mai-ah thu hong gen ngam ta uh hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua Jerusalem khua sunga gam tuamtuam pana pai mi tampi tak Pentecost pawi sima a pai mi khempeuhte tua Kha Siangtho kibuanna munah amaute va pai tak ciangin ah nungzui Peter sawltakte a kipan amau pen Kha Siangtho kham a, bai bek kham, bai bek zingtho, ham na bang bual bual, na bang bual bual go in ah lawmten pen, hihte pen tua pai a mute in ah bang ci hiam cih leh hihte pen zukham hi na cihsan uh hi ve. Zukham hi a na cihsan tak ciang uh a, na cihsan nilnel uh ahih ciang uh a, Kawlte pau le zukham hi ci na cihsan nilnel uh ahih ciang, tun zong dena i lamte khawng te a hai e khawng cihsan nilnel thei lai ding ve. A heng tuate khawng la a meidawi ding hi lo maw? Bang hang? Amaute Kha Siangtho tawh kidim uh ahih ciang uh a, Kha Siangtho i makaihna bangin ah, lamlahna bangin ah om uh ahih ciang uh amau pen a hihnate pen mite in ah tua Kha Siangtho a nei nai lote le Kha Siangtho tawh kidim nai lote in ah, Jesu Kha Siangtho siang gen leng, Jesu Kha Siangtho a nei nai lote in ah zukham hi hong cihsan nilnel ding hi. Mihai hi hong cihsan nilnel ding hi. A paikhial hi hong cihsan nilnel ding hi. Ahi hang Kha Siangtho a neite in ah tua dan kammal pau lo ding hi cih ciamteh. Amen. Tulai pau ciamteh. I mawk ahi ve. Kha Siangtho neite in hong vuiphan ngei lo ding. Kha Siangtho nei nai lote in ah hong vuiphan ding. Tua ka thugen mansa mahmah ka hi ve. Ken zong thau kha ning. Kha Siangtho nei nai lote in ah hong vuiphan ding. Kha Siangtho nei khinte pen hong vuiphan lo ding. Hampha tak in ci ding hi lai ve. Noptuak tak in ci ding hi lai ve. Tua Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibuat tak ciangin ah, tua Kha Siangtho in ah nungzuite tung pan hansanna hong pia ta, mite in ah zukham hi cihsan nilnel tak ciang amau zong, nungzuite zong lau nawn lo. Hi mawk ahi ve. Lau nawn lo. Thahat a dingto. A vekvua dingto. Nungzuite dingto, thu gen uh, thu gen ngeingai uh ci hi ve. Nungzuite maw, thu gen ngeingai, sanggamte, kote pen zukham hi peuhmah lo, kote pen Kha Siangtho hong kibuan tua Kha Siangtho tawh kidim mah, tua Kha Siangtho i makaihna ompihna tawh kizui a kote pen a lam nuam a sa, a pau ngeingai uh ci ahi ve. A iang Lai Siangtho sungah nungzuite khempeuh, thugen khempeuh pen kiciamteh lo in ah, kiciamteh leh tam lo deih cianga vantung kongkhak tawh kempa Peter thugen pen kiciamteh se, Sawltak a lian 2na sungah. Peter in bang ci, ka lai sai, ute naute sanggamte aw, kote pen zukham hi peuhmah lo hi ung ci a hong sianpiah to in ah, note na na thah uh Nazareth khualam Jesu thu pen hong gen to ziahziah in ah note i thah hi ci mawk ahi ciang, note na migilote khutlum tawh na that uh hi cih pen hong gen to ahih ciang ua, tua pan ah mite pen a lungsim uh sukha in ah, vut bang in ah na hi ci, na sa hi ci. Tua pan ah ka cih nuam, ka gen nuamna pen tua Kha Siangtho in ah meidawina pan in ah hansanna, Pasian thu gen ngamna, pulak ngamna, uliante mai-ah mite i vuiphan nading, mite i mat nading ah lau nawn lo in ah hansanna pia hi. Amen. Tua pen tua Kha Siangtho na sungah om leh, tua Kha Siangtho in ah ama min phat ding pen hong meidawisak nawn lo ding hi, hong hangsansak ding hi ta hi. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin sawltak Paul-te khawng zong Kha Siangtho tawh hong kidim tak ciangin ah kumpi uliante, Rom gama kumpite tungah zong thu gen ngam hi mawk ahi ve. A kimat a kihen ding lau nawn ve lo. Amah sawltak Paul bang pen Rom kumpite mai-ah thu kikhen ding, thusinna thuak ding ci a gen, a kigen tak cianga sawltak Paul pen lau cih sangsak a lawp mahmah hi mawk ahi ve. Bang hang lawp? Jesu thu pen, lungdamna thu pen Rom kumpite zong za kha ding, thei kha ding, za kha ding cih pen aman tua lamah Pasian thugen nading lamah aman a metna lai ciang amah pen lau vet lo in ah nuam zaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua Kha Siangtho in ah na sungah, i sungah om tak ciangin ah ama min phat a lam ding hong pen kilau nawn lo, kimaizum nawn lo. Kha la, sa lan la, Zion la, kamtuam khawng sak ding khawng, i pau ding khawng pen kimaizum nawn lo. Bang hang? Na sungah nang pen nang le nang kicontrol nawn lo ci-in ah Kha Siangtho in control ta ahih ciangin. Amen. Topa'n telsiamsak ta hen. Kha mite, kha ziate, Kha Siangtho makaih ziate tua dan hi. In ah tuni Topa'n ah ama kammal bang tawh hopih nuam hiam cih leh, Topa kammal lamah lut to ni in. Gen ni cih leh ka sermon ding khawng hong mangngilh kha vangin ah, ka phawk tak ciangin ka sermon lut leng in ah hun hong sawt kha zel ding ahih ciangin, ka phawk lai in ah Topa kammal lamah lut to leuleu ni. A hiang tua i gengen te zong pen sermon hi pah, hatthotna kammal zong hi pah hi, Topa thu hi. Amen. Denai la sawm a ci, a thu zaza nuam ing hi mawk ahi ve. A thu gen ken zaza nuam ing. Amah tawh ho limlim nuam ing. Pasian Kha Siangtho ka siapa hi ngiat ahi ve. Ngaih mahmah mute, hih la phuak pen, hih la phuakpa bang pen siamsa mahmah kei ve, thupi sa mahmah kei. Amah pilna tawh phuak kei. In ah, hih pen nang Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a nungzuite kiang bang ci, hih pen nang pilna hi kei, nang theihna hi. Kha Siangtho i hong piak pilna hi. Peter tungah cih mah bangin ah, hih la a phuakte zong pen amau theih thu hi kei, Kha Siangtho a piak ngiat hi a ci kei ve. Amen. In ah, tawm khat, teci khat hong pang lai ni, lungdamna thu. Lamet lohpi in ah tunung kal in ah, nipi ni in ah, Pasian a dinga piakkhiatna, ka kipiakkhiatna tawh kisai in ah ka san masak pen letsong khat hong kipia in ah, tua pen lungdam mahmah ing. In ah, kei zong khan sungah lut in ah thu ngetsak in ah, thupha pia in ah, tua hong piate, hong pia nu pen biakinn sung, inn sungah hong lut lian lo hang, ken khan sungah na thu na ngetsak in ah, thupha na pia in, hih pen Pasian a dingin ka san masak leh Pasian a dinga tua dan letsong pen ka san masak na in hong piakhia a tanu nu Topa in ah thupha nung na piaksak ta hen. Amah pen ko lai hiam thei kang, a hiang Kha Siangtho omna thei hi. A min pulak lo ding, a hiang a mi pen numei hi. Topa in a lunggulhna khempeuh thupha hong piaksak semsem ta hen. Khai le, Topa kammal tuni-in ah bang tawh tha la in ah bang tawh kihanthawn leng lunggulh ka hiam cih leh Luka lian 18, Luka lian 18 a neu 10-na. Luka lian 18 a neu 10-na sim ni ei. Mi nih thungen dingin biakinnpi huangah a paito uh hi. Khatpa Pharisee hi a, a dang khat in siahdongpa ahi hi. I simkhiat Topa kammal Lai Siangtho tuni-in ah i tan ciat dingin Topa in ah hih tawh hong hopih ngiat ta hen. Hih tawh hong lamthak ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah i thulu dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh i thulu dingin ah Pasian santheih thunget dan. Pasian santheih thunget dan hi mawk ahi ve. Thu i nget tak ciangin ah Pasian in ah bangci dante sang thei hiam? Lai Siangtho tawh genkhawm ding hi hang. Thu i nget tak ciangin ah, thu Lai Siangtho sungah, thu a nget tak ciang Pasian in ah a koicite dawng a, a koicite Pasian dawng lo hiam? Hih pen Jesu in ah a na gen ngiat kammal ahi ve. Jesu in ah bang na ci hiam cih leh thungen dingin ah biakinn ah mi nih a pai uh hi. Khat pen Pharisee mi hi a, a khat pen siahdongpa hi. Hih siahdongpa thunget dan le Pharisee pa i thunget dan pen Jesu in ah na gen hi. Tuni-in ah tua thu pen ensuk in ah kikumsuk ding hi hang. Nidang lai-in ah, i khua lamah om lai-in ah, mi nih pen kikamtam in ah, a kikamtam tak ciangin ah kila in ah kikhutkhial uh hi. Khatpa in ah khatpa pen sisan naisan suah in ah, a suah tak ciangin ah, ei lamdan leh tua sisan naisan suahpa, sisan naisan i a luangkhiapa, a thuakpa in ah lengna va khah hi, lengna paisak hi. Lengna va paisak tak ciangin ah, tua leh tu a vuagawppa, a velgawppa pen, aw, hih khong mah ei ve maw, khial taktak ing ei. Khial ka hih manin ah ka mawhna hong maisak theih nadingin ah pai in ah va thum ni ei, ci-in ah vok tuk li, a kigo thei tuk li gual khat tawh mawh thum dingin ah hong kithawi uh hi. Mawh thum dingin ah tua sisan naisan luangpate bangkua ah hong pai tak ciangin ah a vok uh hong tawi-in, a vok hong tawi tak ciangin ah a innka ah vok hong go-in, a sang bawlin hong huanin, a nek kuan ding tak ciangin ah hun khat hong bawl in ah, hun hong bawl tak ciangin ah bangci bang hun hong bawl hiam cih leh, inntek lam panin ah, ka le tuni bang thu bang vai peuhmah hiam tuni-in ah nong paina uh? Hih bangin ah ka inn zang vuah sisan naisan, sisan luang in ah, vok sisan luang in ah nong pai uh a, bang thu a hiam, bang lunggulh na hi uh hiam, bang hiam na deih uh, na kisap uh bang hiam, hong gen dih un, ci-in ah a kidot tak ciangin ah inntek lam panin ah va dong. Hong dot tak ciangin ah, tua leh tu a kuan lam vok gote in ah bang ci hiam cih leh, thu hong gen to in ah, thu hong gen tak ciangin ah, na dang khat bang leh, inn lamah tua dan a mawh a kithum tak ciangin ah bangci dan a kithum hiam cih leh, kam khum penpen le kam nem penpen le kiniamkhiatna kam tawh kithum tak ciangin ah mawhna pen kimaisak pan ei ve. Kimaisak pan ei ve. Ei mihingte mahmah zong maw, kimaisak pan. Ahi hangin ah tua dan kam khum kam nem thumna, kiniamkhiatna kam lam zang lo in ah, tua ni a, ya, inntek pan ah ka kam hong dawng vial ahih ciang, amah hong kiphasak ahih ciang a, nang bang hi vial na ciang, ka hihna a lak kai ve. Tua ciang aman zong ong tawng vial, ka kam dawng vial, aman zong ong lungkimsak lo vial ahih ciangin ken zong a zel kai ve, ken zong a hih mah kai ve. Va ci guapguap leh inntek lam pan a maisak na diam? Inntek lam panin ah tua mawhthupna dan a sang thei na diam? Kei pen, ken hih inntekpa pen ka vuak pen kei pen khial lo hing. Aman ong dawng ahih ciangin, aman zong ong ngap dawn vial ahih ciangin, ei khuapau le maw, Phaizaw pau le ong ngap dawn vial ahih ciangin, ken zong a hih mah ka hi. Ahi hang kei pen khial lo hing. Aman zong hih ahih ciangin ken zong ka hih hi. Ka hih tak ciangin amah pen sisan luangin ah, tua bangin ah a na a sa thuak hi. Tua pen aman ong zo ngei lo ding, ong hih dah le ahi ding hi ven. Aman hih se ahih ciangin tua pan a ken sisan naisan a luangsak ka hi ve. Ci-in ah tua danin ah gen leh inntek lam panin ah a maisak na diam? Tua dan thumna kam, vok luang khat tawh va pai pong in ah, hih pen khat vei na kei tua pen kei pen khial lo hing. A vok go pong. Ahi hang tua dan kam va gen leh inntekte in ah a maisak na diam? Maisak dek lo ding ahi ve. Maisak peuhmah lo ding. Ahi hang tua bangin ah kam kidawng lo in ah, kam kigen lo in ah, tua ni pen na khial kha mah ing, na hih khial kha mah ing, ka khut na zang khial, ka khut ka khe na lik khial kha mah ing. Bangbang hileh mawh mahmah ung, khial mahmah ung. Pite pute aw, ong maisak hun, ong maisak ta peuh un, ci-in ah tuni-in ah vok no khat tawh sisan luangsak in ah tuni-in ah mawh ong thum hi ung, ong maisak un, ong hehpih un, ong maisak ta peuh un, ci-in ah ong thum ngaungau ta uh hi. Tua ong thum ngaungau tak ciangin ah inntek lam panin ah amau zong mawh kithum tak ciangin ah, hih pen kimaisak lo ding cih pen amah ei zo ngei a sa tua dan hi lo ciangin ah, i kithum nak le pen a kimaisakte i hih ciangin, tua pan ah inntekte in zong ong maisak uh hi ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah, a dang khat le gen lai le hangin ah, mo kipi, mo lei ci ve en maw, mo leina ah, mo i lei tak ciangin ah, numeite kiangah va pai in ah, kam nem theithei le kam khum theithei in ah, mo va kilei ve, thu va kisung ei ve. Ahi hang tua thusunna kiniamkhiat lo in ah, ka tapa pa uh a mel hoih lo mahmah in ah, gamtat zong gamtat hoih in ah, na tanu un ngai lo mahmah ih ciangin, ai na, na tanu un ngai lo mahmah ih ciangin, a khantawnna pasal dia deih lo mahmah cih ka zak to ciangin ah, amau tegel tungtawn mah ka zak to ciangin ah, i Zo ngeina dan ah tuni-in ah ong pai hi ung. Mo ken khawng na neih bangbang, na piak zawh bangbang uh ong pia kha un la, tua tawh na tanu uh ong khasin vua. Ong khasin vua. Va ci ding maw. Tua leh mo leina ah tua a mo leina dingin ah ci ding hi ve. Mo man teng khat va pia ding ci ni. Mo man teng khat va pia ding na, ai ke tulai pawlkhatte pen mo man pen teng 30 num bang a kingen om e, minam dangte maw. Mo man teng 30 va pia dingin ah, tua pen, yo voi ah na tanu nu mo man teng 30 tawh ong lei ung ei, teng 30 ong pia ung ei, va ci dingin ah. Tua ci khit ta ciang bang ci lai ding, bang ci lai ding hiam cih leh, hih na tanu nu mo man teng 30 kong piak pen koi lo khat a tua ci peuhmah leh, koi lo khat a kikhenna khat a neih peuhmah uh la, amau kiang kik a neih na, hih teng 30 pen ong ciah kik ding hi, va ci lehang, inntekte a mote na pen bel za nuam dek lo ding maw. Tuni pen i vai pen man kei na, hun khat tak ciang nang pai kik vo. Hun khat gel kik ni, hun lem khat gel kik ni, ong cihsan ziau dei ve. Tua cihsan tak ciangin ah bang ci, amau pen a deih uh ngah lo a, a ciah kik uh kul ahi ve. Ahi hang mo i lei tak ciangin ah tua dan kam kipau lo in ah, Ko pen, ko bang lellel, nung it thei uh mate, nung it nung ngaih uh. Ka tapa pa uh nung ngaihsak uh. Lungdam mahmah ung. Tuni-in ah a mo man pen tua zah cih mihing man pen kilei ni ci leng pen man kipia ni ci leng pen kilei zo lo ding. Ahi hang a thu in ah laiteng ah, teng 1 ahi zong, teng 30 ahi zongin ah, pek thum ci, pek nih ci ahi zongin ah, ong lui ung ei. Pek nga ci zong lui ung ei. Mo man din ci-in ah, na tanu nu pen, tuni-in ah ko bangkua sungah ong lut ding, amaute ki-it thei kingai thei man ci-in ah, kam khum kam nem tawh thu a kigen tak ciangin ah, a deihna uh, a mo uh pen, inntek lam panin ah, a ngetna tungtawnin ah, mo leina tungtawnin ah, a phi answer pia in ah, a deihna uh pia hi. Tua dan ahi ve. Ei zong mo ei kithum tak ciang a, le mo i lei tak ciang a, papite in ah mo lei mo tawh ciah, gan zong gan tawh ciah a cih pen tua dan ahi ve. Tuma bangin ah Pasian san theih thunget dan pen koici bangin ah Pasian san theih dingin ah thu ngen ding i hiam? Koici bangin ah Pasian san theih danin ah thupha i ngah theih dingin thu ngen ding i hiam? Hih laiteng munah, Farisai pa i thungetna le siahdongpa i thungetna pen hih laitengah nana om hi. Kimu thei hi. Hih pen Jesu i gen ngiat ahi ve. Jesu i gen ngiat hi inah, tua ahih manin ah, den tak ciangin ah ang pai kik in ci. Ngak lai vo. Inah amau hih laitengah, amaute hoih kisa mahmah in midang khempeuh a simmawh bawl mite tungah Jesu in zong thugentehna khat gen hi ci ve. Tua thugentehna khat pen bang hiam cih leh, den a i gen Farisai mipa le siahdong mipa i thunget dan ong gen ahi ve Jesu inah. Tua ong gen tak ciangin ah Farisai mipa dingin ah thu ngen hi ci ve. Farisai mipa dingin ah thu a nget tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pasian aw ci ve. Pasian aw, kei pen midangte bangin a huaiham ci ei. Midangte bangin ah a huaiham, a thuman lo, numei tungah a mawh mi ka hi kei hi. Farisai pa i thunget dan maw? Hua lai-a siahdongpa bang hi lo ka hih manin nangma tungah ka nuamna kong pulak hi, ci-in ah siahdongpa in ah tua danin thu ngen ahi ve. Siahdongpa in ah tua danin thu nget tak ciangin ah, bang om lai hiam cih leh, nuai bang gen lai hiam cih leh, nipi kal khatin ni nih sung an ka tang a, hi lai ve. Ka ngah khempeuh sung panin sawma khat nang tungah kong pia hi, a ci. Ahi zongin siahdongpa pen a gamla sim pianah ding a, vantung lamah zong dak ngam loin a diphumin kuncipa, Pasian aw, kei mimawh mikhialpa hong hehpih in, ci-in ah a ngen hi ci. Tua ahih manin ah hih laitengah siahdongpa le Farisai pa i thunget dan pen hih laitengah i simsuk tak ciangin ah kimu hi. Farisai pa in ah bang ci hiam cih leh, hua lai-a siahdongpa bang hi lo hi. Hua lai-a siahdongpa bang a kei a huaiham hi lo hi. Kei huaiham peuhmah lo hi. Tua khit tak ciangin ah thuman lo zong hi lo hi. Kei bang thuman mipa hi. Thuman a gamta mipa hi zong a ci ahi ve Farisai pa in maw. Kei pen zong a thuman mipa hi. Kei pen zong a huaiham lo pa zong hi. A cingpa ngiat hi. A cingpa hi. Ci-in ah Pasian tungah a hoihna teng, hoih a kisakna teng Pasian tungah ong pulak ahi ve Farisai pa in. Tua bek tham lo-in ah siahdongpa tawh kigenteh ahi ve Farisai pa maw. Tua ahi ve. Farisai pa pen mi tawh a kigentehna, siahdongpa tawh a kigentehna hangin ah a thunget pen ngah lo mawk ahi ve. Ahi hang hih siahdongpa in ah thu nget tak ciangin ah bang ngen hiam cih leh, den a i simna sungah om mah bangin ah, siahdongpa in ah vantung lam zong ento ngam lo hi ci ahi ve. A dip hum in ah kunsuk in ah bang ci, i laitang ah, Pasian aw, kei mimawh mikhialpa ka hi hi, hong hehpih in, ci-in ah thu ngen hi, siahdongpa in. Bangzah ta in Topa mai-ah thu nget tak ciangin ah, huai i kisaknate Topa mai-ah pulak tham ding hi peuhmah lo hi, a ci nuam ka hi ve. Topa in telsiamsak ta hen. I cing zongin ah kei micingpa hing ci-a Topa mai-ah kisialh ngam huai lo hi. Hoih i hih zongin ah i hoihna pen, i hoih gamtat phial i zongin ah i hoih gamtatna pen Topa mai-ah hoih ing kicih ngam huai peuhmah lo hi. Tua ciang zong thu nget tak ciang zong mi tawh zong kigenteh ngam huai lo hi. Genteh, mi tawh i genteh limlim tak ciang i thunget pen kingah lo hi. Bang hang hiam cih leh, mi tawh kiteh i hih cianga tua thunget pen Pasian san theih nam hi lo hi, ci a gen nuam ka hi. Bang hang hiam cih leh, hih laitengah bang na ci suk lai hiam cih leh, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua a gen khit ciangin ah, ken kong ci in ah, hih mipa pen Pasian tawh a kilemsa in ah a inn ah ciah a, ci ve, siahdongpa maw. Pasian tawh a kilemsa in a inn ah ciah a cih tak ciangin ah, a thunget pen Pasian in ah, aw Topa, siahdongpa i thunget pen, aw Topa, kei midik, mikhial, mimawhpa hi ing ei, hong hehpih in, a dip hum in ah, vanlam zong en ngam lo liang in ah, kuncip in ah thu ngen hi. Tua thungetna pen Topa in ah bang ci, Pasian tawh kilemsa in ah hih siahdongpa pen a inn ah ciah hi. A cih tak ciang a thungetna a ngahna a gen nopna ahi hi. A khatpa pen tua bangin ciah lo hi ci. Bang hang hiam cih leh, a kiliansakte pen kiniamkhiat suk ding a, a kiniamkhiatte pen a lianin kibawl ding hi, ci mawk ahi ve Jesu in. Hih Pharisai pa i thunget dan pen amah kiliansak mawk ahih cianga, siahdongpa tawh va kigenteh lai, Topa mai-ah zong kei pen a huaiham lo pa hi ing, a thuman pa hi ing, numei tawh zong a mawh lo pa, hua siahdongpa bangin ah numei tawh zong a mawh lo pa hi ing, ci ahi ve Pharisai pan. Pasian kiang tua bang thu ngen mawk ahi ve. Kiliatsakna tawh Topa mai thu ngen kha ahi ve. Tuni-in ah i thungetnate pen ngaihsun kik ding hi hang. Kiliatsakna tawh Topa mai-ah thu i ngen kha hiam? Thu i nget khak leh tuate pen kikhel ding hi hang. Amen. Tua pen Topa san theih thungetna in ah bang hiam cih leh, bangzah ta in ah hoih i kisa phial zong i hoihna pen Topa mai-ah pulak tham ding hi lo ei a pen. I hoih mahmah phial zong Topa, kei mi hoih lo, mi khial hi ing ei, mi mawh hi ing ei Topa. Nangma nong thupha piak ding zong a kilawm lo mi zong hi phial ing, hi mah taleh Topa, ka mawhna, ka khialhnate hong maisak inla, ka lunggulhna, ka thungetna dawng in, thupha hong pia in ci-a Topa mai-ah thu a ngen thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua tak ciangin thu i nget tak ciangin zong mi tawh i kiteh loh ding. I tate khawng zong, i zite khawng zong, i pasalte khawng zong thu i ngetsak tak ciang, thupha i piak tak ciangin ah mi tawh teh ngiat lo ding. Ei bang pen i Zo ngei, ei Zomite in ah thu i nget tak ciangin ah bangci pha deuh hiam cih leh, tate a thu i nget, birthday khawng a thu i nget ciang, na tanu, Topa nu, hih na tanu nu, na tapa pa gual tungtuang dingin thupha hong piaksak in. Ai na, ai na. Gual tungtuang dingin thupha hong piaksak in. Tua zong thunget ahih teh hang, ngah a lo ding thungette pawl ahi ve. Bang hang? Mi demna thungetna hi mawk ahi ve. Mite tawh gual tungtuanna thungetna hi mawk ahi ve. Gual tungtuang cih ciangin lakam ahi ve. Mite sang. Thungen ta ciang mite sangin a lawm a gualte sang a khan sungah, a sang a khan sungah a lawmte sang a pil zaw in thupha ka pia hi. Thupha hong piaksak in i ci lo pen ngah lo ding. Lalai ve tua thunget pen. Bang hang, mite tawh kitai ciang siahdongpa le Pharisai pa i thunget dan hi mawk ahi ve. Tua dan maw? Hua lai-a siahdongpa bang hi lo hi. A cih tawh kibang ahi ve. A khan sungah lawmte sang gual tungtuang dingin ci ahi zongin ah, mite sang ci ahi zongin ah, minam dangte lakah laptohsak in ci hoi. Tua dan thunget pen Pharisai pa le siahdongpa thunget hi ziau ahi ve. Tua hi cianga thu i nget tak cianga hih siahdongpa i thunget dana pen thu i nget ding. Topa, hih na tanu nu, na tapa pa nong piaksa thupha, nong piaksa tapa tanu thupha hong piaksak in. A hoihna khat zong om kei mah. A kicina zong khat zong om kei mah inteh. Ahi hang Topa aw, mipil misiam dingin ah, mite adingin thupha ahi thei dingin, mite a huh zo dingin ah pilna siamna hauhna Topa hong piaksak in. Cia tua dana thu i nget theih ding pen kisam hi cih pen tuni-in ah Topa in hong telsak hi. No zong Topa in hong telsak ta hen. Solomon in ah thu a nget tak ciangin ah aman bangci thunget hiam cih leh, Topa aw, sehnel za-a a tam hih na mite ka makaih zawh nading le ka uk zawh nadingin ah pilna hong guan in na ci mawk ahi ve. Ama hauh nading le ama i nopsak nading Solomon in ah na ngen lo in ah, mite lamman a totpih nading, mite a makaih zawh nading, Pasian thu tawh kituaka a makaih zawh nading a tua lai-a Solomon in pen thu Pasian kiang na ngen ahi ve. Tua Solomon i thungetna pen Pasian in ah sang ahi ve, za thei ve. Mundang gam, Solomon in ah mundang gam tuamtuamte sangin ah hih na mi Israel mite nopsakna sungah ka tutpih theih nadingin, ka kalsuanpih theih nadingin ah, cia thu na ngen lo. Mite sak, mi tawh na genteh lo. Mi tawh na tehkak lo. Kuamah tawh na tehkak lo. Solomon in dai leka Israel mite a makaih theih nadingin ah pilna na ngen. Pasian in a thungetna thukim pia cianga, Pasian thukim luai cianga a nget loh hauhna tawh pia khawm hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, a beisa in om ngei lo, mailamah zong om nawn lo ding pilna le hauhna nang tungah kong pia hi ci mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin tate khawng thupha pia ciang Solomon pilna bang Topa pilna hong piaksak in. Solomon hauhna bang hauhna Topa hong piaksak i cih leh i thunget ngah lo ding. Bang hang? A beisa a om nawn, a beisa a om ngei lo le mailamah zong om nawn lo ding pilna le hauhna nang kong pia hi ci mawk hi ven. Tua ahih manin Solomon pilna bang hauhna bang hong piaksak in i cih lo ding. I nget nop leh Topa pilna, nang kiang pan na pilna, nang kiang pan hauhna hong piaksak in ci suk ziau lo pen tua pen Pasian san theih thunget dante hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua na thu nget tak ciangin mi tawh kiteh lo, ka lawm, ka nasepih ka lawmte sangin ah, pute mai ka muh zawk nang cih khawng a thu nget pen hoih lo ei ve. Mi tawh teh lo limlim ding. Siahdongpa tawh, siahdongpa dan a, siahdongpa bang hi lo in cih dan lam peuhmah pen, Pharisai pa i thunget dan a pen thu i nget loh limlim ding pen tua pen kihanthawn hang, kideihsak ngiat hang. Tuni-in ah, hih laitak bang na ci lai hiam cih leh, mi tawh kiteh lo mi in Pasian tawh kilem hi. Mi tawh a kiteh lo mi in Pasian tawh kilem hi. Bang hang hiam cih leh, siahdongpa zong kuamah tawh kiteh se lo, amah le Pasian direct in ah thu ngen in ah kiko in ah Pasian tawh kilem in ah inn a ciah thei hi. Tua pen Jesu i gen ngiat hi. Tua pen bangzah ta in ah hoih i kisa zongin Pasian mai-ah beel puansia zong kibang zo nai lo lai hi na ci mawk ahi ve. Pharisai pa pen hoih kisa mahmah, ahi hang hoih a kisate pen Pasian mai-ah beel puansia zong bang zo nai lo lai hi ci-in ah, Lai Siangtho sung na gen hi. Tuiphumpa Johan in ah, bang na ci lai hiam cih leh, kei nunga hong pai ding pa pen kei sangin ah lianzaw hi. Ama khedap khau sut dingin zong ka kilawm zo nai kei hi, a cih pen Jesu a genna hi in ah, amah pen bang hang hiam cih leh, a vanglian, a lian mahmah Pasian ahih lam pen tuiphumpa Johan in ah Jesu pen na tel lo mahmah ahih cianga, Jesu pen leitung mihing ahih hanga aman, leitung mihing dana hong pian hangin ah aman pen Pasian in ah na mu le na thei, na tel ahih manin ah aman pen a liatna le a vangneihna pen na pulak khol in ah na gen kha khol mawk hi, tuiphumpa Johan in maw. Tua ahih manin ah, Pasian san theih thunget danin ah, Topa, mimawh mikhialpa, mimawh mikhialnu ka hi hi, ci-a kisurrender, kiniamkhiat den a, tua bangin ah thu i nget tak ciangin i thungetna pen Topa in ah hong dawng thei pan hi. Ama i hong dawn theih, ama i hong san theih thungetna pen tua dan hi. Tua ahih manin ah kei mimawh mikhialpa hong maisak in, ci zo den le hangin ah Pasian lungtang sukha pen dingin ah um ing, cih tuni-in ah note mai zong hong pulak hong gen kha hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah hih laitengah bang na ci hiam cih leh, Late lai-atpa in ah bang na ci hiam cih leh, thu a nget tak ciangin ah, Late lai-atpa in ah a thungetna bangci bangin ah thu na ngen hiam cih leh, kei a khialsa mahin kei ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai tunga kipan a mawhsa ka hi hi, ci-in ah na na ngen ahi ve. Late nambat 51 tang 5-na ah, hih laitengah i David kumpipa pen Pasian tungah hong khialh khak tak ciangin ah, Pasian heh in ah, Pasian dan tuak in ah, tua Pasian dan tuak tak ciangin ah bang ci, sihna hong tuak zen, pulnatna, sihna hong tuak ziahziah in ah, tua kawmkal ah bang ci, ama i sung pana piang a ta mahmah zong hong si ahi ve. Hong si tak ciangin ah tua pana amah pen kisik ahih cianga kisikna thungetna hong nei ta ahi ve. Kisikna thungetna kumpi khat hi in ah, kisikna thungetna hong nei tak ciangin ah bangci dana thu ngen hiam cih leh, Topa, a khialsa mah in ah kei a piang ka hi. Kei pen mi hoih peuhmah lo ing, mi dik hi peuhmah lo ing, ci ta ngial, a ci ta ngial hi mawk ahi ve. David kumpipa in maw, kei pen a khialsa mah a piang hi ing, a suak hi ing, ka nu gil sung pan mah in zong a mawhsa mah ka hi, hong cih tak ciangin ah, tua banga David kumpipa in ah thu nget theih tak ciangin ah Pasian in san cih tak ciangin ah sang leuleu hi mawk ahi ve. Hong san tak ciangin ah Pasian a thungetna dawng in ah, a thungetna pen Topa in ah sansak ahih manin ah a thungetna pen hong ngah hi. Tua bek tham lo in ah, hih laitengah Moses in ah mite adingin ah thu a ngetna bang na ci leuleu hiam cih leh, Pasian in ah Israel mite lungtang khauhsa lua, vat maimang ding, Pasian in ah Moses minam lian khat a bawlto ding cih pen Pasian in ah Moses kiangah a gen tak ciang, Moses in ah bang ci hiam cih leh, aman a sungah itna nei ahih cianga, a sungah bang ci, a mite itna ngiat nei ahih cianga, Pasian kiangah bangci banga thu ngen hiam cih leh, Topa aw, hih na mite na phiat mai sangin ah, kei vantung minkhumna ka min pen hong phiat zaw in, na ci ta ngial e, Moses in maw. A mite Pasian in a phiat mai ding liang sanga ama min pen vantung minkhumna sungah a kikhumna pen a phiat zawk ding pen Moses in a Pasian kiang na ngen ahi ve. Bang hang? Moses in itna nei. Mihing Pasian bawlsa khat ahi limlimna Moses in pen ama mite pen, Pasian mite pen it in ah, ama bang pen tuate tang dingin ah vantung gam bang pen a tan lawh ngam hi ta zen ahi ve. Moses pen itna khauh pai dan maw. Ei bang pen i tua ci zo na diam? Tua ahih manin ah Moses itna, Moses in ah minam itna le mihingte itna bang itna Topa in ah hong nei theisak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah laitangah kiletsakna mihing lungsim sungah a om dan pen bang ci hiam cih leh, i lungsim sungah om thute i kampauna panin ah hong pusuak kha hi ci. Tua ahih manin ah i kampauna panin ah bangteng hong pusuak hiam cih pen, kampau i zakte kitel pah hi ve maw. Roma lian 8 a neu 5 le 6 ah bang na ci hiam cih leh, ama pumpi deihna bangin ah a nungtate ama pumpi deihna in a lungsim uk, a uk hi. Tua ahih manin ah, Pharisai pa i zong pen amah pen a lungsim zong kiliansak lua mahmah ahih ciangin, tua kiliansakna pen a thunget dan pen a kammal pan ah hong ging kha pah hi ve. Hong gin khak tak ciang kei pen a huaiham lo mipa hi, a thuman mipa hi, numei tawh mawh lo mipa hi, hua lai-a siahdong pa bang hi lo hi, hong cih khakna pen, a kam pan gin khakna pen bang ci, a sungah kiliatsakna om hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i sungah kiliatsakna hong om leh i thunget dan le i kampau dan pan ah kitel pah hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho deihna bangin ah a nungtate Kha Siangtho in ah amau lungsim a uk hi. A ngaihsutna, i ngaihsutna, i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom a, i ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh kizom hi na ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah, i ngaihsutna pen Kha Siangtho ki-uksak lehang in ah nuntakna tawh kizom. Ahi hang i ngaihsutna pen i lungsim pumpi deihna bangin ah uksak lehang pen sihna tawh kizom. Leitung nopsakna, gualnopna tuamtuam tawh kipaimang ding, tua pen sihna tawh kizom. Ahi hang in ah Kha Siangtho uksak lehang in ah, Kha Siangtho ki-uksak lehang, Kha Siangtho ama deihna bangin ah hong gamtasak ding in ah tua pen nuntakna tawh kizom na ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah Jesu pen sut dingin ah nisimin ah hanciam dingte hi ngiat e. Bang hiam cih leh Jesu pen eite etteh dingin amah pen amah lim hi mawk ahi ve. Tuni in ah nang i na design pen Jesu ahi ding thupi hi. I design pen Jesu ahi ding thupi hi. Tuni in ah nang i na tate i design pen nang na hi ve. Tu laitakin ah i tate in ah ei pau dandan lian, ei gamtat dandan lian, om dandan lian pen i tate pen hong om mawk ahi ve. Lawmte khat in ah bang ci hiam cih leh, numei pen, nungak pen khat pen hoih mahmah hi ci ve. Hoih, a hoih mahmah hangin ah pasal hong nei in ah, ta hong nei in ah, a kum 40 khawng hong cin to tak ciangin ah a nu mah hong sun to veve hi ci mawk ahi ve. Tua ciangin ah i nute mah, numeite bang pen i nute mah kisun to hi ci mawk ahi ve. Tu laitakin ah i zite, nungakte hoih mahmah na ci uh leh a teek tak ciang bangdan lim, bangdan pongsan, bangdan design hi ding hiam ci en le, tu laitak a nute en le te tua design lian ding hi ci. Numeite zong maw, pasalte tua dan mah, pate maw. Tua bangzah ta pasalte hoih zongin ah, tangvalte bang tu laitak hoih na sak mahmah khat uh pen kum 40, kum 50 khit tak ciangah a mel puak dan ding pen na thei nop uh leh, tu laitakah a pate uh en in ci ve. A pate dan lian ding hi ci ve. A numeite, a nute dan lian ding hi ci ve. Tua pen hi ka sakna ciang khat tawh mi in man thei mah in teh um ing ken zong maw. Tua ahih manin ah mihingte i design ding pen a tawpna kua hi mawk hiam cih leh Jesu hi mawk hi. Halleluiah. Jesu in ah aman hong piangsak ahi ve. Amah hong bawl, amah bangci, mihingte hong bawl dingah bangci Piancil sungah ama lim le mel sunin na ci ngiat ahi ve. Amen. Tuni nang le keite pen Jesu lim le mel sun ngiat dinga hong kibawl, hong kipiangsak, i design pen Jesu hi ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah nisimin ah Jesu a sun to semsem dingin ah Topa mimal kim thupha pia ciat ta hen. Bek tham lo in ah i kampau mahmah zong Jesu sun ding. Amen. Kiniamkhiat ding, thuman gen ding. Tua ciangin ah i gamtat mahmah zong Jesu sun ding. I lungsim mahmah zong Jesu sun ding. Mi deihsak ding. Huaihamna zong pen i sungah om mah ahih hang zang kha lo ding. Gitlohna zong i sungah om thei mante zang kha lo ding. Tua pen i zat khak lohna dingin ah bang ki-uksak ding? Kha Siangtho ki-uksak ding. Halleluiah. Tua Kha Siangtho ki-uksak, Kha Siangtho in ah Pasian kiangah lungdam i ko tak ciang zong kiphatsakna le kihsakna kamteng zangsak lo ding hi. Sia Thawn in ah a gen theih khat pen Ei mite a tanunu tan 10 ong mi nih inn thunget la, lungdam ko thunget la om hi ci ve. Amah zong a tuahna tam simsim pen ve. Tua a tuahna khat ah bang ciam cileh, ko ka ta, lungdam kohna a neihna tua, inntek nu in ah thu ngen to ci ve. Teci pang to in ah Topa in ah, tua pen a kiniamkhiat tei bangkua sungah thunget dan hi ci ve. Ko pen thu zong a ngen zo lo. Tan 10 on nading zong thu zong a ngen zo lo. Ahi hang Topa in ah ka tanunu lamet lopi mah in ah, ama pilna zong om kei, siamna zong om kei. Tan 10 Topa in gualzawhna piaksak hi. Ka lung uh dam lua. Ka gen nop zah dong gen thei kong, tua zah gen ning. Ci in ah tua bang lungdamna thu ko in ah pulak hi ci ve. Ahi hang mun khat leuleu ah a tanunu tan 10 ong khat mah lungdam kohna ong kisam hi ci ve. Tua kisamna ka pai hi in ah bang ciam cileh, inntek nu in ah thu ngen to in ah thu ngen dan tan 10 lai phi dih tak ciangin ah ko pen nitak sim in ah thu zong ngetsak in ah, an tang in ah zong thu ngen in ah, an zong tang in ah thu ngen. Tua khit tak ciangin ah a pa tawh laihuan ma deuh in ah Carmel ah va kah to hi ven. An tang in ah thu va ngen uh e. Pasian in ah thungetna hong dawng bilbel in tan 10 hong ong. Hih mun zan ah hih tegel i thungetna pen Sia Thawn in ah a gen tak ciang pen thungetna, i thungetna, i ngahnate zong pen Pasian tungah lungdam kohna teci pan khit tak ciangin ah kammal hoih zong na kisam hi cih pen phawk ka hi ve. Amen. Thunget zawhna hi tawh hileh eite ngen zo kei ni. An tang a, an tan zawhna tawh thungetna lo, an tang zo kei ni. Ahi hang kammal thupi ahi ve, kammal kisam ahi ve. Topa in ah hong hehpih lo mahmah ahih manin ah Topa in ah thupha hong pia hi. An zong mi bangin a tang zo kei ung, thu zong mi bangin ngen den zo kei ung. Nisim in ah a ngen i phial zongin, kal khat in ah siahdongpa bangin ah nih vei an tang i phial zongin ah i an tannate pen pulak ngam hoihtak kei. I thungetnate pen siahdongpa bangin ah i pulak ding pen pulak ngam hoihtak kei. Thu a ngen zo lote hi ung. An zong a tang zo lote hi ung. Topa hong hehpihna thupha tawh ka tanunu tan 10 a ong hi. Tua bang ci thei leng, tua bang kammalte pen Jesu san theih kammalte hi. Topan telsiamsak ta hen. Tuni kei a kipan Topan tua bang kammal a zang thei ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Mite na nasep a sempi nang cih leh, aw, Topa hehpihna tawh sempi ung ei, i cih Topa i paulap limlim ding thupi hi. Amen. Tua manin Topa hehpihna tawh sempi ung ei. Topa hehpihna tawh pawlpi cidam ung ei. Topa hehpihna tawh innkuan sung dam ung ei. Topa hehpihna tawh nasepna sempi ung ei, i cih theih tak ciangin tua pen Topa mah i liatsakna, Topa mah nambat khatna i koihna na hi gige mawk ahi ve. Amen. Tua manin Topa i san theih biakpiakna ahi zongin ah Topa i san theih thunget dan pen tua dan nam hi. Hih siahdongpa zong pen kuncip in ah Topa, kei mimawh mikhialpa hi, a cih tak ciangin ah Topa Jesu in bang ci, hih siahdongpa pen Pasian tawh kilemsa in ah i na ciah hi. A thungetna Pasian dawng hi, a ci mawk ahi ve. Amen. Tuni in ah siahdongpa bangin ah thunget a siam dingin ah Topan thu a ngen thei dingin ah kiphasak lo a, kiniamkhiat taka, kicua se lo a, mate, kigual tungtuangsak se lo a, thunget dan, siahdongpa thunget bangin ah thu a ngen zo dingin ah, a ngen thei dingin ah, Topan mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Tua dan thu ngen thei leh thungetna pen Topan hong dawng ding hi. Topan hong sang thei ding hi cih tuni in ah Lai Siangtho tua Topa kammal Lai Siangtho siksan in ah tuni in ah, a kihanthawn le a kihilhcian le tha a kipia hi hang. Topan mimal kim a za ngai mi khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen. Ele.